APHLC long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! KSA long! KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Murdabad! Bidya Sing Engleng murdabad! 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 Bidya Sing Engleng CM lo ma? CM lo! CM lo! Bidya Long live! Long live! Bidya Sing Engleng CM lo ma? CM lo! CM lo! Bidya Sing Engleng CM lo ma? CM lo! CM lo! Bidya To tangte pini dak Jaipong ahithi along APHLC lapen KSA songni chingrumpet pen dak Diphu MLA Bidya Sing Engleng alangli a-ot adur kehingno lapen Karbi akhei aphan mate Karbi akhei aphan aman apeng kejor abangphu aphan nelitum sodak pen pini dak Jaipong ahithi along alangliphan akumlin ta me kai-iklo lapen alangliphan sodak pen ingsai pon nangpo. Lapusi neli pini labangso pini along ke pinrem pon-ik cholo. Pherangke abitum aphan akero pilo. Pini pi apotsi nelitum KSA lapen APHLC chingrum nangkok ma pulote, alangli Bidya Sing Engleng Diphu LA, alangli ke dak Diphu LA pen ke ilitum pahaidunlo. Alangli mek langno, no langno choklem moi pule ilitum pahaidun kalilo. Non abang ke alang abang ke ha Dispur Legislative Assembly along alangli kehang un-e si dak kalili kalang lang mek langno, no langno alangsi choklem rong. Lasi lason amonit aphan ke ilitum Karbi Anglong abang ke thekte adim ta chak nangne lapen arrest nang lason amonit aphan ke lapen song do-an sitame thurpak abangsi ilitum ingsai nang lapen Karbi Recho atum sitame ingsai nang lason ot langno amonit atum aphan ke. Lasi neli ahin pen karang sing ton pang. Dak KSA pen. De. Pading ore de. Lasi, to the point le. Lasi nelitum pini ladak Langhin constituency pen nelitum ladak APHLC aro pen nelitum labangso song hini lapen KSA pen nelitum ladak nelitum chingrumpet pen kopi apotsi nelitum labangso Bidya Sing Engleng amephi kai nangkok ma pulo tangte lahenlo, je alangli inut MLA a-ot kalidet lapusonsi thekdam longlo. Alangli mek langno, no langno kachoklem social media along pini arni an ke-viral det lake ilitum ladak Karbi Anglong arat kedo-an aphansi ilitum aphan lake eman nangkejor lapusonlo. Lasi labangso pudamlo pulo tangte alangli keklem henopik hangjanglo. Immediate alangliphan sitame song do-an, organization do-an sitame lake kadokave ilitum chingrumpet pen alangliphan abang ke langprong chokchelo, immediate arrest nangji lapen immediate alangliphan labangso MLA anghoi pen ilitum pasunvek nangji. Lasi laso along jongsi langdam pulo tangte alangli ilitum aphan nangkelang charipon thekji kalilo lapen Karbi Anglong arat akesung nangkeraipon thekji, nangkelangpon thekji abangphu kalilo. Lasi klangdak hangjanglo apot, lasi ajat le punon alangliphan abang ke condemn lo, lasi alangliphan abang immediate pen MLA anghoi pen pasunsi alangliphan immediate arrest nangpo lalo. Pini. Nangli si pachetang. To tangte pini nelitum kopi apotsi nanglitum aphan pherangke nangchophapon nangkok ma pulote lake nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Jaipong aro ahin lapen APHLC Langhin aro alanglitum pen chelangpetsi nelitum pini Jaipong ahithi along pherangke amei nangphapon lapen ke Bidya Sing Engleng kedamtang laso achiklo niphai 14 arni Bidya Sing Engleng alangli mek langno asai choklem ajoine si pini nelitum labangso alangliphan amephi mek kaiponlo. Alangli ke inut ilitum Diphu LA along MLA lo puvoiphit tame alangli ke ilitum aphan Dispur along lapen Legislative Assembly along tame alangli ke ilitum kar-inei Hemprek apharman si alangli ke nangchesong pidun nang abangphu lo puvoiphit tame alangli ke ilitum aphan thangnat kar-i Hemprek aphan nangchesong pipe si alangli so-arlo pen mek langno, no langno akam si choklem rong. Laso dak si nelitum alangliphan sodak pen pinremlo, lapen pinrem chot ta kali, la Karbi Anglong arat thurpak pen si alangliphan ke MLA anghoi pen tame pasunpon nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong Jaipong aro ahin pen alangphan jongponlo. Alangli Alangliphan pasun ponpe pute Karbi arong kethe ilitum pen akethe keding atum jongsi labangso alangliphan MLA anghoi pen pasun ponpe te sodak pen nelitum ansose ahiring tangrak pen nangchesong ponji. Nelitum komatne nangkether nangkehap pen buke nelitum pen tuni ta kroikre athe nelitum, ilitum akhei aphansi lake, alangli ke nongno nangkejok pusi nelitum ke nangkether tap komatne nangkejong tam nelitum chechakche lake. Kevangjilang arni jongsi ingsai pon thekthe pute nelitum ansose si chesong pon thuji. Lasi lapen neli choningri pon alamthe dothula, alangli along kacherapdun abang do pusi pu la alanglitum ta ingsai pon ning, lasi ingsai pon vek ni, penang an kethe keding la song leader atum kachekrong atum do, ilitum mate keduk atum aphansi ingsai pon chot titi. Mane komatne neli sitame chipen maro neli sitame choklemdet aso asai choklemdet te penang an asong tame neliphan onte nang ingsai etpo pusitame, ke penang an Karbi Anglong kethe keding atum ke alangli inut MLA anghoi aphan ke ichongsai pon hai he non an pini an ke ni pho kechoklo pusitame thangnat inut bak asong mansi kangsai pon puke avelang. Lasi alang mate alangliphan, alangli along tangka che-endet puta matha memelo. Keduk kelak aphan pute ke bersitji along le phelang pachejor pe chot nang tame adai areng patuji areng tame soji. Ta non MLA Bidya Sing Engleng abangke adai areng ketuji abangke heloving alam lo alangliphan ke. Thangnat inut bak asong pen ta ingsai pon thekthe. Lasi alangliphan ingsai pon pen ni Karbi Rong Asar Amei atum sitame ingsai pen non ke Karbi customary law sitame dolo pusi pu. Bonta dolo puvoiphit sitame alanglitum non anta lamthe isi chepaklang un-e pute. Lake alangli ke alanglitum ta pen amatsi lake tangka che-endet na puta nelitum rat atum pen ke lake matha pon memelo. Lasi alangliphan ingsai pon vek ni lake. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei aphu sitame labangso along ke arpu dodun alangli sitame. Alangli rong asar inut kachalon kachalni pon abang jongsi lapuson asai choklem pon rong pute lake. Kopu la itum rat aso atum ke lake. Klemdun vekpo lake. Kethe ke kere atum si klem japon rong pute lake. Non lom ke lake arta kekom atum ke lake charlidun vekpo lake. La isi pinpur me ilitum hem tame, osomar angno tame, ilitum araki hormu tame cho pute lake osomar nangchodun vekpo. Ilitum ther un-elo labangso osomar aphan ke ko-an ilitum pute alanglitum si nanghaidetpo ilitum ha. Nanglitum ta cho kosonsi nelitum ta nangtum si na ke lahai ke araki hormu kecho ta nangjapondetlo. Kosi nelitum na nangcharlidundetpo. Lason thakthak si itum akethe atum pen si laso mek langno no langno sai nangchoklem pute. Kevangji vemi atum ke lake choklem vekpo itum. Phere meme angthek si dolo ilitum Karbi Anglong along sitame, lasi alangliphan sodak pen pinrem lo lasi alang ingsai vekpo pusi kethe keding nang ta ningthelo lasi neli lamthe abang lapu-an si epon ningcheng kardom. Tum KSA lapen lapu APHLC atum aphan sitame nelitum pini mephi kekai along alangtum pen party hini chingrumpet si nelitum mephi kailo, pachunlo. Lapen alangliphan kekai nangkok athe abang ke hala Bidya Sing Engleng alangli meme henono non alom viral aputhak. Lasi laso aputhak along ili lo charli, kacharli non charlibom atum a-ove atum aphan sitame alang penang an a-video abang ke thekpon longlo. Lasi lason alangli abangsi kethanpon nangji ma si putangte, lason a-video abangsi paklang rong, akheno video, akheno akam si klem rong pulo tangte, kosonsi Karbi ariso ejang atum kachingthur elang lapen kacharli thek elang. Lason alangli inut arleng kethe amonit abangsi lason nangklem rong pulo tangte, non charlibom atum sitame alangli sonthotsi choklemdun rong ma pusi neli lamthe pen pachiniponlo. Lapen alangliphan sodak pen pinremlo lapen alangliphan rat hoi pen sitame Bidya Sing Engleng aphan chesong pensi alangliphan arpu pen pasu nangpo pusi neli lamthe pen choningri.